Pilluaritsi Sisimiut timersortarfianut. Ullumikkut sisamanngorneq, 14. april, sisamanngorneq illarnartoq. Unamminerit siulliit malinnaaffigisassavut tassaapput angutit Sisimiuniit AVS aammalu Kangaamiuniit KTVI. Arsartut aallartinngilaata, arsartussat taagoriarutsigit siullermik KTVI angutitai. Nummer 5, Barnabas Kreutzmann. Nummer 1, Jens Jørgen Petersen. Nummer 10, Henrik Martinsen. Nummer 4, Sulut Petrussen. Nummer 9, Jakob Kreutzmann. Nummer 12, Miki Willumsen. Nummer 8, Angutinnguaq Larsen 1. Nummer 3, Daniel Simonsen. Nummer 11, Nuka Alibak Kreutzmann. Nummer 6, Angutinnguaq Larsen 2. Nummer 7, Wilhelm Livisen. AVS-ip angutitai. Nummer 2, Ilannguaq Christensen. Nummer 10, Christian Johansen. Nummer 5, Mads Sistad. Nummer 6, Ulloriaq Berthelsen. Nummer 17, Lars Peter Møller. Nummer 9, Johan Kleist. Nummer 7, Rafael Rosing. 4, Anton Sylvest Lilleør. 8, Steffen Ringsø Nielsen. 3, Ilannguaq Petrussen, sungiusaasuat. Aamma arsartuullunilu. Nummer 11, aamma Mika Sommer Olsen. Aamma sungiusaasoq aamma arsartuullunilu. Nummer 27, Efraim Albrecht Kreutzmann. Unamminerminu aqutsisuussapput Jens Pele Jakobsen aamma anden dommeritut Albrecht T. Skifte. Unammisussat piareerluinnalermata aallartinngilaata tassa ullormut qilanaartuusissatut taasinnaavarput uku aallakaatereerutsigit tullinnguutissavagut ataaseq-qeqqa arnani semifinali siulleq. KTVI aamma AVI. Taama paasitinneqarnerani eqqutaralugu. Taavalu unamminerup tullia I-69 aamma Aasiaat Volley. Taakkulu pereerpata arnani femminngorniutissapput AVS aamma GSS. Ullormullu naggasiukkumaarpagut arfineq-marluk-qeqqa angutini GSS aamma I-69. Taamaalillugit ullormut aallakaatitassagut taagulaarpagut aammalu ullup ingerlanerani uteqattaallatsialaarumaarpagut. Sisimiut aasiit silagissuaq illup iluani mattusimarujussaagut ullup ilarsua. Taamaalillutik iligiittut suaarutissatik suaarutigereeramikkit aallartilerput. Ajoraluartumillu maani issiaqatigisartagara Steffen Silassen peqqippallaarani takkussinnaannginnami. Ilassarsinissama tungaanut kisima aallakaatitsissaanga paasissutissanik assigiinngitsunik tunioraalluarniarsarissaanga. Inissisimanerit tassa qulakkiilaarlugit taakku tunniunneqarsimasut ajunngitsumik inissiffigisimanerat ippiusulaarput AVS-imut. KTVI aallartitseqqaalerpoq. Barnabas Kreutzmann. Aallartitseqqaartoralugu. Nummer 9. Jakob Kreutzmannip. Smashi siulleq. Taamaalillugu pointinnaqqassutigivaat. Martinsen asserneqarani tunuaninngaanniit torrallallugu aamma smasherpaa. AVS Sisimiuniit agguaasuat Mika Olsen anisimaqqaarpoq. Nummer 9-luni Johan Kleist isersimalluni. Aana kivitsivoq. Sukarput dommerit. Nitsit attorneqarsimammata Kangaamiormiunik. Johan Kleist massakkut aallartitsissaaq. Johan Kleist torrallallugu akunnattoortillugu nummer 11. Nuka Alipak. Arsaq kivinngitsoorpaa. Taamaalilluni naligiilerput illuinnarmini aamma Nuka Alipak takoraa. Takanna agguarpoq. 3-2. Johan Kleist. Aamma Jens Jørgen agguaasertik pukkinaarlugu tunivaa taamaalillugu Barnabas Kreutzmannip angumerinngitsoorlugu. Iluatsinngilaat. Johan Kleist suli agguaavoq. 5-2. Jep, Neriut tunuaninngaanniit patilluaqattaalaavissorpaa. So. Steffen Ringsøp. Marlussoriarlugu attoramiuk dobbeltslag. Kangaamiormiut arsaq tiguaat. Ilannguaq smashigaluarpoq. Aamma akeqqap paania iserfigisimagamikku. AVS arsaq tiguaat. Siunerata iluatsinngitsoorpaa Nuka Alipak. Soorlu aallartilluarpallaanngitsoq massakkut. Neriup imanitseqquinnarlugit. Kommune. Suulut Petrussen. Kort smash. Namminerlu aallartitsisussanngorluni. Anton, aamma iluatsinnagunitseqquinnarlugu. Suulut aallartitseqqissaaq. 5-8. Akunnattoorpoq takanna. Maasilu. Steffilu. Aamma. Ivat. Siunertariaqassavat. Ivat agguarpaat. Akalippa illuanut. Ivat. Kangaamiormiut arsaq pissarsiarivaat. Aamma illit arfineq-marloraarput. Sullu Suulut. Aallartitsilluni. Iluatsippaallu. Assersuisut asseraluaraat kisianni aamma tigunnginnamikku tunuani. 8-8. Assilluaraluarput. Henrik Martinsen patillualaavissorpaa aasiit. Assiisut arsaq anisimmassuk. KTVI. Takanna saavissaaq. Jens Hjort. Aammalu. Akunngitsoorpat. Avigissermiut libero isertippaat. Steffen anisillugu. Aamma tiguaat. Aamma kivinngitsoorpaa. Nummer 27 tassa Efraim Albrecht Kreutzmann. Aamma aallartitsilluaqattaarpoq Jens Jørgen Petersen. Kingualaatsiaararsi massakkut pointinik pingasunik siuarput KTVI. Tatsiulluarpa. Henrik. Aamma iluatsillugu. Tassa taamatut smashisaqattaarlutik aallartilluaraangamik ingerlanniinnarluartartorujussuupput. Ilaat kisiannili aamma peqartarpoq iluatsitsiffeeruteqqasunik. Soorlu ippassaq Henrik unammineq kingulleq taamaaleqqasoq massakkullu patilluaqattaartorujussuullugu. Aamma iluatsippat Kangaamiormiut 14-eraarput. AVS suli qulingiluaqaqqasoq. Jens Jørgen Petersen. Assersuisut eqquinnarlugit utersaarluni anigami. AVS. AVS-imi aamma maluginiagassat ilaat tassa nalinginnaasumik agguaasuat Mika isersimanngimmat aamma qanoq isumaqarsimanerpoq ualimut I-69-imoornissaminnut sipaarnerput. Aaqqissuisut oqaloqatigigakkit soorlu taanna unaminissaq pingaangaatsiartutut isigigaat ajugaasui soorlu finalimut angutissasut tassalu I-69 AVS-ilu pingasoqeqqaarlutik aallartittussaq. Henrik Martinsen. Illuanussava. Tassa nalinginnaasumik libero saassussisuunnginnami piareersimaffiginngitsoorunarpa. AVS timeoutimik inoqqaagami. Sekundit 30 iluarseeriarnissamik piffissaqarput. Immikkoortoq siulleq ingerlavoq. KTV I-17-erarluni siuaqqasut. AVS quleraqqasut. Aat, oqaluuserisimasat immaqa ilaat. Tigoqqaannerit portunerusariaqartut. Aap, inisillu. Jakob Kreutzmann, smasherluarpoq aamma kusanartumik tunnigaluarpaa Nukaalipa. Imaluunniit Barnabassip. Anton Sylvest. Aallartitsisoq. Aamma. Jakob Kreutzmann. Aappassaa smasherluarpoq. Attorneqarani anisoq. Ulloriaq Berthelsen smasherlualaavikkaluarpaa kisianni attorneqarani anigami. KTV I aallartitsissaaq takannalu piareeqqavoq. Nukaalipa Kreutzmann. Mads Siegstad. Patissilluarnarsuarluarpoq aamma. Mikap sassarfigilaarpaa ilini. Pitsaanerusumik arsaqqullugit. Ulloriaq Berthelsen arsaq inissiinnarlugu. Kangaamiormiut arsaaffiup nakkartippaa. Namminerlu aallartitsissalluni. Suulut Petrussen. Naatsumik. Aamma. Nitseqquinnarlugit. Smasherluaraa Jakob Kreutzmannip. Iluatsinngilaa. Utersaartut tigualluarpaat torrallallu. Kisianni anigami. KTV I-mut 20 takannalu. Barnabas Kreutzmann aallartitsissaaq. Taarsiipput nummer 9 anivoq AVS-imi Johan Kleist. Iserlunilu nummer 7 Wilhelm Levisen. Piviusunngorluni. Anna Martinsen aamma tigugaluarpaa kisianni iliminornagu animmat Avias angumanniarnissaminut periarfissaqarpoq. 16-20. Aammalu iluatsinnagu. Nummer 7 aatsaat isertillugu takuara Vilhelm Levisenip immaqa unamminermut iluamik isernialoqqaassaaq iluatsinnerussaguniuk. Taarseeqqipput. Anivoq Steffen Ringsø iserlunilu Lars Peter. Møller. Henrik. Nova. Soriap tunuaninngaanniit smasheraluakkani animmat KTV aallartitsissaaq. Jakob Kreutzmann. Utersaarpoq Suulut. Piareersimaffigalugu Suulut Petrussen. Patippaa taamaalillugu iluatsillugu. Jakob Kreutzmann aallartitseqqissaaq. Maasip inisseriarlugu iluatsinnaguli. Lars Peter, aamma Lars Peter naamik iluatsinngilaa. 24-16. Jakob Kreutzmann. Saavernissaa kingulleq. Iluatsinnagu. 17. Angummanniaruni kisinneri saavertariaqassavai. Mads Siegstad. Nalornivoq namminiunersoq, aap, tunniuppaa. Aatsaannguaq saavernerloreerami nummer 7. Vilhelmi taannaassagisoq Mads Siegstad aallartitsissaaq. Henrik, toqqallallu tunigaluarpaat kisianni patilluaraluarpaa kisianni aamma anigami. 18. 24. Aviissermiut nakkaallakkunikku tassa satsi ajugaassavaat KTV-ip. Suulut isikkaminik Henrik. Aamma anisillugu. 19. Lars Peter akunnattoorami taamaalillugu KTV-i immikkoortoq siulleq 25-ereerlutik ajugaapput. Aviissermiut 19-eraartut. Immikkoortup aappaa aallartilerpat uterfigeqqissavassi, massakkut assit ingerlaterusaarpagut. Isikkoortup aappaa. Aallartissavarput. Tavlimi uani talerperliit sungaartumik kiatillit Sisimiormiut. Saamerliit tungeertumik kiatillit Kangaamiormiut. Tavli etsimi allaqqagaluarpoq talerpimmi kisianni tassa Kangaamiormiut satsi siulleq ajugaavaat. Sisimiormiut ataaseraarput AVS. Aallartitsisoralugu Ilannguaq Christensen. Anton illuanut. Illuanortariaqassappat Ulloriap. Anisillugu. Jakob Kreutzmann. Tigulluarpaat. Kisiannili Ilannguup portunaalaaruneramiuk Lars Peter Møllerimut tunniussani patinngitsoorpaa. Jakob. Antut. Aappa atoriagaat. Anivoq. AVS-illu arsaq tigullugu takanna Anton Sylvest aallartitsilerpoq. Henrik Martinsen, aamma tilluarlugu. Suulut. Attorunaraluarpaa Akeqqap. Suulut anisiinnarlugu. Anton. Aallartitseqqissaaq. Aamma tunumoorpallaalaaq. Henrik. Ulloriaq. Aamma. Maasip. Toqqallallugu. Assistai patippaa. Arsaq. Taamaalillugu pointinnatsillugit Sisimiormiut. Anton. Aallartitseqqissaaq. Suli saassussiniat paania iserfigalugu assigigaluarpoq tassa. Naleqartussaagaluarpoq, illuanortariaqassavaa massakkut. Nammillualaavissarput. Barnabas Kreutzmann uninngitsoorluni akeqqami arsaaffianut isertoorpoq aamma. Tassa akornusiisinnaanissaq eqqarsaatigalugu isertut. Imaluunniit iseqqusaannginnamik. Ilannguaq Kortmas Lars Petermut. Barnabas Henrikimut, Henrik nitseqquinnarluit. Anton Sylvest Lilleør. Suli aallartitseqattaarpoq. 6-2. Aammalu iluatsinnagu massakkut. Soorlu imertungaatsiassasunartunga ullumikkut kisima makkulunniaruma. Antu pilluinnarminik angoriaraluarpaa iluatsinnagulu. Avataani Mika Olsen ilaminit qiimmassaavoq. Aamma naamik. Tunguamilaarlusi. Oqariartuuteqarpoq. Tusarluutigaa. Ulloriaq. Ulloriaq Innarimut. Innariup aamma pakilluarpaa tiguaallu Sisimiormiut. Illuanut nutaamik Kangaamiormiut aallartitsissapput. Tunumukanneq aamma avammuuginnarlugu Jens Jørgen Petersen patippaa. AVS arfineq-marloraartillugu. Massakkut aallartitsissaaq Lars Peter Møller. Suu. Henrik. Tanortariaqassavaa Suulup. Aamma anisorisani Maasip. Titarneq eqqorlugu. Tassa titarneq baanimut ilaagami. Jens Petersen aallartitsivoq. Ulloriaq. Tassa. Anigaluarpoq kisianni ingerlanerani attorneqarsimammat. Isertutut tikkuarpaa. AVS aallartitsissaaq Mads Siegstad. Piareersarpoq. Ulloriaq. Sakkortungatsiami patillugu assassuusoq toqqorpai. Arsarlu anisillugu. Maasi aallartitseqqissaaq. Aamma iluatsinngitsoorpaat. 10-6. AVS-imut. Qulaatiallaannarlugit assersuisut piareersimaffiginnginnamikku AVS Sisimiunik taamaalillugu toqqallallugu nakkartippaa illuatungaanut Innariup. Henrik Martinsen. Soorlu toqqallallugu patikkaluaraa aamma toqqallallugu akorpat. Aatsaat. Ilannguaq Christensen. Kivitseriarnermini iserfigeqqusaanngitsoq iserfigisimagamiuk. Taamaalillugu KTVI arsaq tiguaat Henrik Martinsen. Iluatsinngilaa Maasip. Tigoriakkani. Målimi nikingassutaasoq ataasiinnanngorpoq. KTVI qulingiluareerluni. AVS qulit. Tunuani Suulut inisseriaannarlugu. Nitsit attorneqarput takunnginnamiuk dommerit kina sorleq sunersoq. Omserv ingerlaannaq nalunaarutigivaa. Pointinnattoqanngilaq. Henrik Martinsen. Tigusisup Ilannguaq inorsillugu. 10-10. Henrik. Assut aallartitsilluaqattaarpoq. Inissinnarlugu Ilannguup. Tunniunniartuusaarlugu nakkartippaa illuanut. 11-10. Ulloriaq Berthelsen aallartitsivoq. Jakob Kreutzmann. Aamma ammuunngitsoorpaa periarfissatsialassuaq. Minutsit aqqaneq-marluk. Mads tunuaninngaanniit. Aamma Suulut. Arsartut anisiinnarlugu. Taamaalilluni Sisimiormiut 14-eraarput. Illuanuartariaqassavaa. Jakob Benjamin. Iluatsinngitsoorpaa Jakob Kreutzmannip. Ulloriaq Berthelsen saavertussaq. KTVI timeoutimik noqqaavoq. Sekundillu 30. Oqaluuserissavat qanoq akornutissanerlugit. Ulloriaq aallartitseqqippoq. Natermut. Vilim torrallallugu Kortmas ingerlappaa. Tunuaninngaanniit Innariup anisiinnarlugu. Jakob Kreutzmann. Aamma naamik iluatsinngilaat. Immikkoortoq siullermi AVS-ermiut isersimaqqaartorinngillartakkatik aallartiseriarlugit immaqa tassa immikkoortoq siullermi ajorsassutaat massakkut. Allaanerulaat isersimatippaat kisianni aamma tamakkiisorsuarmik isersimatitsigatik A-kædemi taasartagaat taama oqaatigalugu taamaakkaluartoq 19-10 massakkut siuaqqapput. Innariup tunuaninngaanniit aamma anisiinnarlugu. Saavikatalissagamimi Ulloriaq. Takanna Alipak Kreutzmann. Anton Sylvest. Suulut patissinermini Snitsiattorpai. Ajuusaaraluarlutik. AVS-ikkut dommerip illuanoortussanngormagu. Taanna nuannaarnermut saappat. Assortualaavissorpaa Lars Peter. Suli Petrussen, Kors Madsenimik smaseriartoq piareersimaffigalugu. Illuanut. Anton. Aamma illuinnarmi Jens Jørgen akoriakkani iluatsinnagu. 23-11 AVS-imut. Taannalu Vilhelm aallartitsinerluppoq. Barnabas Kreutzmann aallartitsissaaq. Nuanninngaanniit Ulloriap torrallallugu smasserpaa. Pointi ataasiinnanngortillugu sætsimut ajugaanissaanut. Ilannguaq Christensenip isumagisinnaanerpaa taanna. Ortuumik. Aamma Jens Jørgen tunivaat. Illuanut. Aap, torrallallugu Jens Jørgen Petersenip patippaa assertikkaluartoq kisianni. Sisimiormiut arsarfiannut nakkarmat. KTVI aallartissaaq. Jakob Kreutzmann. Imminut akornuseraannik Antullu Lars Peterlu. Muilattut kisianni naveerput imminut mumuillutik. 14. 24. Aamma portunaarpallaalaarpaa Ilannguup Lars Peter inersilaarlugu. Jakob Kreutzmann aallartitsisoq angigunaraluarpoq. Efraim Albert Kreutzmannip tigoriakkani iluatsinnagu. 16-24. Mads Siegstad aammalu iluatsillugu. Aamma AVS immikkoortoq. Aappaat ajugaaffigivaat KTVI 25-16. Minutsit pingasoorsuit uninngatsilaarluta avalaqqippata tutsiuteqqissaaq. Immikkoortut pingajuat aallartilerpoq. Sætinik naligiipput tamarmik ataaseq ajugaaffigaat. Siulliullutik Kangaamiormiut. Første sæt ajugaagamik, anden sæt Sisimiormiut. Tredje sæt aallartilerpoq, takannalu aallartitsissalluni Jens Jørgen Petersen. Lars Peter. Allallu Maasip. Aamma asserpaa aamma. Taamaalilluni pointi siulleq immikkoortup pingajuani VSC-p pissarsiarivaa. Anton Sylvest Lilleør aallartitsivoq. Arsaq Mads Siegstadip patilluavissorlugu akeqqami attorneqarani iserpoq. 2-0. Suulut. Minutsit narsittaqattaarlutik iluatsinngilaat. Kangaamiormiut pointinneqaat immikkoortup pingajuani. Aallartissaaq Henrik Martinsen. Soorlu una Jens Jørgen agguasunngorsimasoq. Naa, imminut takorput. Aap. Kortmas Lars Peter Mølleriminngaanniit Suulut Petrussen. Angumerinngitsoorpaa asseriassallugu. AVS liberoa anivoq, iserlunilu nummer 7, Vilhelm Livesen. Henrik Nuaninngaanniit pissangaatsiarluni. Aap, nitseeqqorneqarput, Ilannguaq takanna dommerilu qiviartariaqanngilaa, ingerlaannaq nammineq nassuerpoq. Ilannguaq Christensen. Nuka Alipak Kreutzmann aallartitsivoq. Aamma inisseriaraluakkani minutsit qulaatsinngitsoorpai. Unikinnarik patitsivoq. Iserpoq aamma. Torrallallugu inissippaa sinaanut. Taamaalillugu aallartinnerlukkalualaariarlutik massakkut pointimik ataatsimik siuarput. Illuanoortariaqassavaat. Iluatsinngilaat 4-4. Mads Siegstad aallartitsissaaq. Aamma anivoq. 5-4. AVS-imut. Mads Siegstad. Ilannguaq utoqqatsinngarpaluttorujussuulluni ilaminut isiginnippoq. Kivinniarnerani aamma nitsiattortooramigit. Suulut Petrussen. Aamma taama pukkitsigisumik iluatsinnavianngilaat. Suulut, inuuninngaanniit toqqallallugu. Suulunga tigusitiginngitsoorpai. Jakob Kreutzmann aallartitsissaaq. Tassa. Vilhelm Livisen Kreutzmann. Namminerlu aallartittussanngorlugu. Neriup assersuisut eqqorlugit tunuaninngaanniit. Ulloriaq illuanuartariaqassavaa Suulup. Anivoq. Vilhelm. Anna Martinsen. Aamma eqqueqaaliarsaq anivoq. Aamma pingajussaanngilaq ilumoortarpoq. Naamooqattaarpaa, sulinneri pinisseriarpaa. Aammalu anisiinnarlugu Mads Siegstad. Illuanuarpaa taamaalilluni Kangaamiormiut arfineq-marloraarput. Målinik pingasunik kinguaraluaramik marluinnanngorput. 7-9. Anivoq. Angutinnguaq Larsen. Et, aallartitsigaluarpoq. Ilannguaq Christensen. Innarimmut, Innariup assersuisut akimuinnarlugit. Toqqallappaa. Aallartitsisussanngorlutillu Jens Jørgen Petersen. Ulloriaq tunuaninngaanniit. Massakkut illuanuartariaqassaaq. Sallimaffiginngitsoorpaat Lars Peter Aamut Maasimut, Maasip attorialeraa. Illuatungaani patippaat takunnginnakku suuluunersoq. Nuka alipaanersoq. Sorliup patinnera Jens Jørgen kisianni aallartitsivoq. Innariup asserneqarani. AVS-ip nitsinut qaninaaraa siulliuffigigaa. 10-10. Aap, massakkut taakku Mads Siegstad, kortip pingajuani taanna assut arsarluarpoq. Pointiinnassutaalluartunik patisseqattaarpoq. Antut. Kangaamiormiut nikiaarput. Aap, taajunngilaq. Siunertariaqassavat. Suulut. Lars Peter pilluanut. Taama suulut. Naamik, nitseqquinnarlugit. AVS 13-erpoq. Antuut aallartitseqqissaaq. Suulut Petrussen, tiniaqquinnarlugu. Tassa tiniaqqunikku aamma anisutut nalunneqartarpoq. Suulut, assersuisut eqqoraatit utersaartoq anigami. Kangaamiormiut pointinnapput. Aqqanileraarlutik. AVS 14-eraaqqasoq. Immikkoortut pingajuat ingerlapparput. Henrik Martinsen. Aallartitsivoq. Aamma Jens Jørgen Nukaalipak kortmassertinniarlugu tunninerluppaa. Pukkinaartuulaartaramikkit Kangaamiormiut kortmassertitseriarnertik. Aamma takunnattooqattaarput. Lars Peter Møller. Illuanut, Jakob. Inissiinnarlugu. Takunngilaat dommerip, kisiannili aamma dommerip anismanerarpaa. Attorneraraluarpat kisianni aalajangiusimavaat dommerit. Kangaamiormiut arsaq tigussagaat. Nukaalipak. Qanoq aalajangiinerlutik naliliorpaat anivoq. Træneriat naammaginngilaa taaka. Mikap. Tassa takusaguma naapertorlugit nitsit eqqoriarlugit utersaarluni anigami. Akera eqqunnginnamiuk. Illuanortariaqassavaa, Nukaalik. Ulluinnakkami nammineq iluatsinngitsoorpaa. Iserfigeqqusaanngitsoq paani. Tuulup. Iserfigigamiuk. Taamaalilluni AVS arsaq tiguaa taakkalu Mads Siegstad aallartitsissaaq. Jakob inissiinnarlugu. Patillugu tamatumuuna. Illuanut Tuulup aamma inissiinnarlugu illuanut. Ulloriaq. Tunuaniit Innariup. Kortmas Vilhelm. Illuanoortinnarpat Vilhelmip. Aamma Suulut. Nammineq ingaritsaappoq. Arsap tigoriarnerani nitsit attortuuramigit. Mads Siegstad aallartitseqqissaaq 18-3 Sisimiormiunut. Tassa sakkortungaatsiamik Ulloriaq Berthelsenip qitippaa Jakob Kreutzmann akoralluaraa kisianni aamma anigami. Sisimiormiut pointinnapput. 19-13. Mads Siegstad aallartitsivoq aammalu. Imminulli uku isigigamik Hennarillu Suulullu. Suulut timeoutimik qinuuvoq. Imaluunniit ussersorpoq timeouteqqullugu. Immaqa Henrik anføreritut inissisimasimagunarami. Taamaalilluni Henriup timeout piumavaa. 20-13 AVS-imut. Sekundit 30 iluanni tassa iluarseeriarnissaminik oqaloqatigissapput. Kinaava? Uani listit pissarsiarinikuusara nummer 7 Vilhelmitut allaqqagami, immaqa Rafaeliuna. Aap, naqqinneqalaarpunga tassa isiginnaartunik. Kisianni tassa listi una pinikuusara aallaavigalugu aamma holdianut tjekkertikkakku ajorinnginneraraat. Uli uneqqillatsiariarutta iluarseriarumarpagut. Aamma iluatsinnagu nummer 8. Angutinnguaq Larsen 1. Patippaa. Kupiikkakku tassa. Qallallugu angumerivaa. Illuanut. Tilluusallugu tunniuteriaraluakkani sakkortunaarpaa Jens Jørgen. Taamaalillunilu. Iluatsinnagu. Henrik Martinsen, maaninngaanniit. Qalipaareerpoq. Atit pissarsiakka qulakkeertilaarlugit ingerlaannassaagut. Uani Ulloriaq. Atissivoq taamaalilluni 25-ertillugit, AVS-ermiut. KTV E13-eraartoq. Ajunngilaq, immikkoortoq sisamaat aallartileriaruni. Tutsiuteqqissaagut. Atit uku qulakkeerlualaarlutigit aamma. 4. Immikkoortoq sisamaat aallartippoq. Sisimiormiut aallartikkaluarpaat Ilannguaq Christensenip, kisianni iluatsinngikkaat KTVI pointi siulleq pissarsiarivaat. Aallartitsissallunilu Henrik Martinsen, tassa aatsaannguaq paatsuungassuterput. Sumiissusersivara immaqa taama oqaraanni. Tassa nummer 7 Vilhelm Liveseni allaqqanerani aamma AVS-imut qaninnguerpallaaqimmat isumaqarlunga AVS-imiut nummer 7-ertaat, kisianni tassa AVS-imi nummer 7. Imaat Rafael Rosingiuvoq. Aammalu tikilluaqqussavara Ali Paaq Kreutzmann, uani immikkoortut kingulliit immaqa ataaseq neriuppugut femtissatissasut. Maani makkuloqatigerusussavara Ali Paaq, tikilluarit. Tikilluarit. Aap, qujanaq. Massakkut unammisut naligiipput aallartitsissallunilu Mika Saama Olsen. Iluatsillugu Henrik tunuaninngaanniit qatippaa. Aamma tusallatsiarigaana Mikap ernerniguuq unammivaa. Aap. Qanoq inissisimava? Massakkut saavilerpoq. Nukaalipak. Nukaalipak Kreutzmann. Qallallugu aamma aavaat. Ilannguaq. Jaarsimarfiginngitsoorlugu aamma nitsinut qaninneqarmat. Iluatsinngitsoorlugu taamaallugu arsaq nakkartittoorpaat. Tassa Nukaalipaagaluaq aterigamiuk taamanikkut volleyballteqatigisagarput. Massakkut saaverput aamma. Ja. Ulloriaq Berthelsen. Asseeriartut akulleqqusiinnarlugit. Sakkortuallaanngikkaluamik inissillugu smasherpaa. Massakkut aallartitsissaaq Lars Peter Møller. Naak ajorsimanngilaq. Ilaanni nalunaartarnermut maanngaanniit natermut tunngiinnersoq. Illuanut. Nitsi attorlugit. Nummer 8. Angutinnguaq Larsen 1. Inuttaa paatsuungarpalulaaraluarpoq. Tassa dommerit eqqumaffigisartorujussuugamikku aajuna dommerit. Tassa. Nitsernersut. Suu. Ilaasa maluginngikasakka nitsilaannguartut siggaattaramik. Tassa maanngaanniit eqqaallattaartarpagut. Ilaa paatsuungarpaluttartorujussuit aamma nassuiaatillatsiarpara over 30, illuanut saakkaangamik over 30-nnguukkaangat ilaanni assortuilerlutik pisartut. Naluara suli tassa taamaannersoq over 30-nnguuttarnersoq. Aap, tamakkivikkuni aatsaat. Suu. Tummaannariarlugu ajunngeriarluni kisianni illuanut saariarnermini tamaat isiga isertittoortaramik. Suu, taanna taamaalilluni over 30-nngortarami. Suu. Tummarneqarsinnaagaluarpoq. Qaangivippat ajussalluni. Ja. Siggaatisissalluni. Siusinnerulaannguakkut soorlu sisamariarunaraluaraat aamma taamak ussersorput. Dommerit. Siusinnerulaakkut dommeriusimasunut apeqqutigigakku uani isiginiartagara ingammik GSS arsartillugu saavernermini opstillingi blokeringitut qanga immaqa naliligassaagaluartoq uani uniivillutik arsaq aqqutissaa asseqqagaa soorluna blokeringitut taanngikkaat kisianni aatsaat aalalpata assersuiniarsaralutik. Aap, skærmimi taasarpaat. Aap, skærmi, suu. Skærmimi taava qulaateqqissaarpagut aatsaat. Suu. Taanna qaqutigortorujussuuvoq. GSS-imi una arsartillugit maluginiarakku taamatut arsaq aqqutissaanik inissiffaarillartartut. Tassa uninngaqqissaarunik ajunngilaq. Suu, tassa taamatut paasivarput. Ulloriap asseriaraluakkani. Attornagulu. Taanimilu nakkarmat. Takanna aallartitsissaaq. Jaakkuunnaa. Suu. Aamma saamimminik Rafael. Kusaqattaarnikuuallaaqaara iluarsigallarlara. Rafael. Nukaali iluatsinngitsoorpaa. Assingusaartoq. Assingusaartikkamikku aamma normu 11-utippaat. Nukaalipa normu 11-usarnikuugami taamanikkut. Aamma piareersimaffiginngilaat Henrik Martinsenip sakukitsunnguamik. Qulaatiallaannarlugit assiisussat asseriaralugit inissippaa. 9-7 KTV-imut. Aamma Henrik Martinsenip patillualaavissarpaa assiisut eqqoriarlugit arsaanimmat. Kangaamiormiut pointinneqquttut. Angutinnguaq Larsen 1. Aallartitsivoq. Rafael nitseqquinnarlugit. Immikkoortuni siulliit ilaanni takuiga aamma anginngitsunnguugamik Kangaamiormiut kortmassimi imminut pukkinaarlugu tunisaqattaartut assut hornalaaqattaarunarpat. Aap. Mikigaluarpoq kisianni pissinnikkaarallutik. Ilaanni. Kisianni tunniussaq apeqqutaalaarluni arsaq. Iluatsinngitsooqattaarami. Siusinnerulaakkut aamma nassuiaassutigivarput volleyball ilaatigut isiginnaaginnarlugu fjernsynikkut. Ilaatigut pissanganarpallaanngitsutut nalilertaratsigu kisianni peqataaffigisarnikuullugu nalunagu qanoq kiattaqartigisoq, taktikkertaqartigisorlu, aalanertaqartigisoq. Assut pissanganartarput unammisut. Ai. Titarneq tummaqqusaanngitsoq. Tummarpaa. Aallartitsiniarnermini. Sinaani aallartitsisarfiit takivallaannginnami. Tassa taamaalillattaartarpoq titarneq tutisoorlugu saavernermi. Eqqaamaniarpara ukiualuit matuma siorna maani kingullermik, kingulliit ilaanni immaqa GM-ertoqarnerani meterimi ilaqqilaarnikuugaat saavertarfiit ilummut overtrætsertussaajunnaarlugit. Aap, massakkut taanna atunngilaq. Suu. Siornatigut atortarnikuuarput taanna aamma Maniitsumi. Kisianni atorunnaarnikuuarput. Una paani allanngortinnginniarlugu. Ja. Malittarisassat malikkatsigit. Allatut ajornartumik taamaattariaqarmat atugassarititaasut atortariaqaratsigit. Ja. Taanna ilikkariartorpallappaat akuttusasorujussuupput overtrætsertartut saavernermi. Qujanartummi. Suu, aamma ilaasa maluginialereertarpaat ilaasa. Sisimiut paani nalunngikkaangamik nalunngikkunik qanoq ittuusoq sungiusarnerminni aamma aallutilertarpaat qanoq takitigisumik saavissanerlutik unammisaqattaarnerit aallartisarneranni. Maani aamma langbaneqanngilaq. Aap, suu. Langbanemi taasagarput tassa paani takineranut Maniitsumi Nuummi Ilussivimmi tamakku atortakkagut, maani Sisimiuni aamma piginnginnami kisianni aamma ajorpallaarneq ajorpoq. Taakku finalerfigalugit. Inissinniunnermi paani sorliit atorneqartussaava? Isiginnaartarfimmut qaninnut atortarparput. Aap. Ja, ja. Sisimiormiut aallartitsipput. Qulingiluaqqallutik. Aningaarujaaraluarpaa Ilannguaq Christensenip kisianni iluatsinnagu. Ilannguaq Petrussen. Petrussen. Uaniuna. Ilannguup aappaa anisimavoq. Aap, aana aatsaannguaq. Tassa kukkusaqattaarsimasama immaqa aappaat. Mika Olsen aallartitsivoq. Maasip iluatsippaa. Immikkoortup pingajuani assut arsarluarpoq Maasi. Ulloriarlu Maasilu ippassaq aamma arsarluarput. Uani takusinnaavarput Ulloriaq. Aamma iluatsikkaa. Mikaelip toqqallattugu sassartisertut Sisimiormiut tunuanut inissippaa inorsillugu. Immaqa ataatani inorsillugu taama oqarutta. Aap. Eqqaavisigi liberot. Suu. Aamma liberotut eqqaalaaginnaratsigit immaqa atorfiviat nassuialaarsinnaagaluarpat libero. Illersuisutut tigoqqaasartutut uagut taanerugatsigu forsvarimi inissisimagalinnerusartoq. Suu, tassa forsvarimiiginnavippoq aajuna. Suu. Soorlu uani assersuutigalugu Mikap siulliuffigisoramik liberomut, liberup tigusassaralugu. Suu. Tassa taamatut atorluarniarsaralugu pisarput. Forsvarimi. Akeqqasaassussinerani. Suu. Sakkortuunut imaluunniit aamma lorperneqartunut sakkukitsunut. Sukkulluunniit aasassanut. Isersinnaapput ilaa. Sukkulluunniit isersinnaapput suu. Skiftingimi naleqanngitsunut. Aamma aalajangersimanngilaq kinaqqissaaq paarlassanerlugu, tassa tunuaniittut paarlakkunikkut tassa ajunngilaq. Okay. Aana siuanut pilerami Rafael iserpoq. Siuaniittussanngorlunilu libero anilluni. Tassa ingerlaannaq aamma isersinnaagaluarpoq assersuutigalugu Lars Peter taarserlugu. Suu, isersimaannarsinnaavoq arlaat taarserlugu tunuaniittoq. Okay. Libero. Taanna nammineq aquttarpaa unammisut holdit uunga allatsinut dommerinulluunniit oqaatigineqarneq ajorpoq paarlaatilerpugut. Taakku nammineq aquttarpaat. Okay. Taamaallaat holdimi allattaavinni taamaallaat allaqqavoq kina liberonersoq. Liberoossanersoq, atussanersoq. Aammalumi taamaalippoq Lars Peter anillappoq, libero iserpoq. Nå, kisianni iluatsippoq ulluanerpoq. Nitsinut qaninartaramikku uloriasunnalaartarpoq. Suu. Aamma Nitsi eqqunneqarsimammata. Kangaamiormiut pointinnapput arsartillugu. Suulut Petrussen aallartitsissaaq. Uanniivittarpaa akersuutileraangamik. Qanga volleyballtertarallarata sungiusaaserput oqartarpoq illuttut. Ilaanni paasisarparput sooq illuttooqqusarneratsigut. Aap. Innariup inisseriaannarlugu. Kisianni attorneqarpoq. Aamma Anden dommerip taamatut oqaatigivaa. Asseeriartut attoramik taamaalluni anigaluarluni illuatungaani tiguaat. Suulut. Sakkortulaarpoq. Torrak Berthelsen toqqallallugu. Ilannguaq Petrussenip iluamik taalaarlara reklamereernikuuallaaqaara aappaa. Ilannguaq Petrussen siuarpoq. Tassa saassussisartunut tuniorasuat. Suu. Hæveriat. Aamma asseraluarlugu kisianni arlaanigami. Naamiormiut 22-qarput. AVS 14-eqasoq. Jakob Kreutzmann aallartitsivoq. Faalup utersaartut itsinneqanngortoq qatippaa. Suneqanngitsoorlunilu soorlu una tunnerlulaaraluartoq. Suu. Rafael tunnerliorpasikkaluarpoq ajorpasinngilaq kisianni. Henrik aamma assersuut eqqorlugit. Henrik assut anginngitsigaluni taama oqaraanni. Nukissaqarluarpoq pissitaqattaarnissaminut patittaanissaminullu. Isiginnaarlugu nuannerpoq. Assartuarpaat. Tassa dommerip Ilannguaq. Aap. Paasinarpoq Ilannguakkut Mikalu naammagittaalliorput ilumoorami suli illuatungaanerneqanngitsoq akeqqat attoriaramikku suli pingasoriarneqanngitsoq. Tassa. Taamaammat dommerip aallarteqqippaa. Uani taamaaleqqipajaartutut ikkalluarpoq. Uani kingulleq nalunanngilaq, susoqarnersoq. Kisianni siulia nalorniartoqarami, attorniarlugulu, imaat, tunniunniartutut imaluunniit seqinniarlugu taamaammat illuatungaani attoramikku. Naatsumik oqaatigalugu suli saassussineq naammassinngitsoq akornuseramik. Suu. Nalorninanngitsoqaraangat attorsinnaavaat illuatungaaninngaanniit kisianni suli attorsinnaappassuit nalorniartillugu taanna dommerit siggaattarpaat. Aap. Imaluunniit siggaattussaagaluarpaat. Ja. 16-eqartillugit. Ulloriap tunuaninngaanniit patippaa. Aallartitsissaaq Rafaeli. Tassa taaseraaruni KTV-ermiut aammalumi takkuppoq. Immikkoortoq pingajuat. Ajugaaffigivaat. Maani sisamat. Sisamat ajugaaffigivaat. Tamarmillu marloraarlutik ajugaallutik. Immikkoortoq tallimaat aallartippat minutsit pingajussui qaangiuppata uterfigeqqissavassi. Immikkoortoq tallimaani uani maluginiakkama ilagaat 25-moortarput immikkoortut siulliit sisamat. Immikkoortoq tallimaani 15-imut ilumoorpa? Aap, 15-imuussapput. Joo. Taavalu otteogfyrre paarlaallutik. Iniminni paarlaallutik. Iniminni. Aappaanimik. Suu. Yes. Minutsit marluk, marluk qaangiuppata uterfigeqqissavassi. Kingulleq femmiusanngilaa. Nummer 3. Ja, aallarteqqilerpugut. Tassa 5 minutsiusinnaagaluarpoq. Kisianni aallartiaarput. Ajunngilaq, tassa immikkoortoq 5, femte sæt. Ingerlatissavarput. AVS sungaartumik kiateqarput. KTVI tungujortut tamarmik sætsit marluk ajugaanikuugaat. Massakkullu KTVI aallarteqqaassalluni Jens Jørgen Petersen takanna aallartitsisoralugu. Finalimut ingerlaqqinnissamut qanoq inissisimappat, tamarmik periarfissaqarpat imaluunniit? KTVI periarfissaqanngilaq. Ukua AVS-ikkut periarfissaqarnerupput. Taava I-69-imut unamminerat ullumi apeqqutaassaaq. Suli aamma ataasiaqqittussaapput. Ullumikkut tamarmik marloriartussaagami aamma. Aap. Tassa AVS-ip ajugaanissani uani kissaatigisorujussuussavaa. Atorsualluarput aasiit. Suulut Petrussen. Atitani. Mads Siegstad atornerluppaa. Ajunngilaq. 2-0. Maasi taama tunuani tuniinnarluni pissigani patippaa. 1-2. Ilannguaq Petrussen. Ilikkaranilu kalaallit. Nå. Sisamat. Imaluunniit isertutut. Malilerpaa. Nuanut Suulummut. Ilannguaq aninasoralugu attorianngikkaa. Isernerarpaa dommerit. Kangaamiormiut aallarteqqissapput. Henrik Martinsen. Aamma. Torrattallu inissikkaluarpaa Henrik, kisianni sakkortunaalaarput. Aamma illuit tasuariinngitsoortillugit pigaluarpaa. Antut. Sylvest. Angasaatilaarlugu. Taakkua hæverinut agguasunut. Qanoq. Ajornartorsiutaalaartoq holderpaalukasinnut malunnarpoq nitsinut qaninaanngikkunikkit. Avasinaalaartoortaqattaartaraat. Aap, tassa Pannapa KTV-mi Barnabas Forsman. Katak hæveriugaluarami kisianni seeqquminik anniarisaqarami. Aap. Taava massakkut hæveriusoq angriberiusaraluarpoq. Taava massakkut taamatut tassa inissisimavoq. Aap. Una Ulloriaq. Tassa patittaallaqqippoq taanna. Aallartilluartorujussuupput AVS-ermiut. Anton Sylvest Lilleør. Saavertoralugu. Suanut. Siusinnerusukkut taanna eqqaavara tassa Maasilu Ulloriarlu. Assut pointinik qaloorput. Suu, assut iluaqutaapput AVS-imi. Suu. Sisimiormiut, Sisimiunit klubbiat AVS. Jaaku. Aamma. Suulut. Piukkuuppallaartoorluni. Tassa taamaattunut Salloqittartinnalaartarami pileritsaappallalaarlugit. Nitsinoriataartarami. Tassa aortaramik assigiimmik paanimeeqatigiittariaqaramik illuani illuanilu massakkut mumipput. Allatsit isumagisassatik naammasseriarpatigit aallarteqqissapput. Piareerneqarput dommerit. Torrammik tunivaa Kortsmas. Imaanut. Aamma. Neriup. Issiinnarlugu. Lars Peter. Atinnagu inisseriaraluaraat asserluarpat. Suu. Nikaalipak. Uu. Tassa. Asserneqanngitsoorluarluni. Suu. Pointit pingasuinnanngorput. Aasinnaavaat. Ja. Tassa aasinnaavaat. Aap, suu. Tassa aasinnaagaq nalunngilara aperigikkakkit. Aap. Taakku. Tassa kisianni. Suu. Arsap aqqutigisaa atukannerlugu imaattussaaq, utertinneqassaaq. Antinillu iluatigut. Suu. Suanukaartussaallugu. Suulut. Aammalu tassisap. Sakkortunaarpa. Pissanganarniarunarpoq 15-imut. 6-9. Tunngasoq Jens Hjort. Pointinik pingasunik kataqqarusaariarlugit massakkut sisamanngortippaat. Mads Siegstad. Tunuanniiginnarik. Tassa aamma ilaanni peqqissaarpallaartuulerneq. Illuatungaani malunniuttoortarami ajutuukuluttoorluni. Issiinnarlugu. Tunumut, Maanimut. Aamma katikkualaavissarpa. Tunuaninngaanniit saassussivoq. Tassami. 3 meter taasagarput. Suu. Suanortariaqassaaq. Aana, Jakob. Inissikkusunneruva patinnagu. Out. Aallartitsissaaq Jakob Kreutzmann. Aana, Henrik. Tassa. Iluatsippa. Berthelsenip. Namminerlu aallartitsisussanngorluni. 13-7. Sungaartunut. Alannerup isertippaa aappaata. 14-7. Nukaalipa. Ussersoraluarpoq aningaatsiartoq. Kingulleq pointi. Henrik inissiinnarlugu aamma iluatsippaa. Kingulliit iluatsittariaqassavaat, ajutuaallakku Nikulas AVS-ermiut unammineq ajugaassavaat. Sakkortunaatsiamik. Aamma avasippallaarpoq iluatsippaalu. Neriup iluatsioqquinnarlugit. Taamaalillutit AVS Sisimiuninngaanniit poorskipaluttumik kiatillit. Immikkoortoq tallimaat ajugaaffigaat. KTVI 15-erarlutik, KTVI arfineq-pingasoraartoq. Unammisussat tulliit AVS 15-erartoq. Unammisussat tulliit semifinalit, tulleriit unamminerit marluk malinnaaffigissavagut. Taakku aamma pissanganassamaagunarput. Kikkunuku siulliussasut, Alipa? Arnani semifinali, Ilulissarmiut I-69 taavalu Aasianninngaanneersut Aasiaat Volley. Taakku imminut unamminerat siulleq qanoq inissisimava? I-69 ajugaanikuuvoq. Tassa imaat semifinali inissinnissaanut aalajangereeqqavoq nalinginnaasoq itsiugallartut fireagallartunut semifinalerlutik. Taava tulliit toiugallartut treugallartunut semifinalerlutik. Taamatut inissinnikuugami. Puljemi inissinni apeqqutaalluni. Suu. Aap, suu. Pissanganassapput, malinnaaffigissavagullu aamma taakkua. Ataatsit qeqqa aallartittussaapput. Qujavugullu Alipaqqamut. Maani eqatigilaarsinnaagami siut. Tutsiuteqqikkumaarpugut aallartileriarpata. Qujan.